My people, our celebrity wey dem dey call Zazu, the king of wahala, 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 Portable, na him be this. He don burst out. Dey report Nigerians now to Buhari, talk say Nigerians don dey do fake money o. Say fake money dey everywhere now. In fact, the money, e get one wey I see wey him post. I go show you the video now, wey be say they even draw strippers. All those girls wey dey dance with iron, they put am there. Make una watch the video first. Na the video na him be this. Ẹ ní ṣoríire, ìlú ti dàrú o, ọkàn gbogbo yín ò ní balẹ̀, ṣẹ́ ń gbọ́? So una don dey print money, no worry, me sef I go go buy machine wey dem dey use print money. Na so I go show for Sagamu yesterday, dem call me for show. Ọmọ ìyá mi, dem no spray original money, see money wey dem spray. Superstar, mi ò mele yìí o. Dem don dey print money for their house o, ìjọba ló fà á. Uncle Buhari, where are you? See wetin you cause. Shey na original money be this or fake? Ẹ ní ṣoríire. Ọkàn gbogbo yín ò ní balẹ̀, èmi náà, I go go buy machine, printing machine, money making. Ṣẹ́ ń gbọ́? You no see money? Na, shey this one na fake, abi? Ah! Dore, this is Dore. Ah! Ekeite want to dance rèé o. My people, una don see am, una don see the video. Abeg, bring Zazu. Oho, you don see am now, e don touch you. I think say you been dey dance for Osun State that time. Zazu, dem don show you now. Na the thing wey we dey talk be that, wey be say una go dey use una sef. You wey just come, you don dey use yourself now for politicians. Politicians don shock you, shock your fans. Your fans now don dey spend fake money for you. Eh? We go straight to another news.